ndipo ndinaona mngelo wina akuuluka pakati pa mlengalenga wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu ndi kunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, paseni ulemerero pakuti yafika nthawi ya chiweruziro chache, ndipo mlambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Ndipo anawasata mngelo wina mnzace ndi kunena, wagwa Babulo waukulu umene unamwetsako mitundu yonse ku vinyo wa mkwiyo wa chonyansa chache. Ndipo anawasata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chirombocho ndi fano lache, nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lache, Yesu azamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosanganizana m'chikho cha mkwiyo wache. Ndipo azazunzika ndi moto wasafule pamaso pa angelo oyera ndi pamaso pa mwana wankhosa. Tiyambako phunziro lathu la lero lomwe tikuliona pa Civumbulutso 14 verse 6 kulekezera pa 10. Akukamba za uthenga wa angelo atatu. Tione Civumbulutso 14 verse 6 kulekezera pa 10. Ndipo ndinaona mngelo wina alikuuluka pakati pa mlengalenga wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha ulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu. Ndi kunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya chiweruziro chache, ndipo mlambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Ndipo anasata mngelo wina mnzace ndi kunena, wagwa Babulo waukulu umene unamwetsako mitundu yonse ku vinyo wa mkwiyo wa chonyansa chache. Ndipo anawasata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chilombocho ndi fano lache, nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lache, Yesu azamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosanganiza m'chikho cha mkwiyo wache. Ndipo ngati mmene tawerengera mu mavesi athu mutaona kuti akuti muli uthenga wabwino wosatha, kodi chitanthauza chiyani? Nanga kati angelo atatu ola angelo ayimira chiyani? Poti buku la Civumbulutso lili ma-symbols ma-sign. Ndipo akati angelo auluka pakati pa mlengalenga chitanthauzanji? Nanga kuopa Mulungu tingamombe bwanji Mulungu? Ndipo timpatse ulemerero Mulungu. Tingampatse bwanji ulemerero Mulungu? Poti ulemerero uchokera kwa Mulungu amene. Ndipo taonasa kuti tili nthawi ya chiweruziro, tingaziwe bwanji? Ndipo yakuti timlambire mlengi. Akutinanso za Babulo. Ndipo mngelo wachiwiri akuti choka nimoni mu Babulo, poti mzinda wa Babulo wagwa. Beti ngachokero bwanji ngati sikuziwa kuti Babulo chiyimira chiyani? Nanga chilombo chitanthauzanji? Chifukwa ngati sikuziwa chilombo tizapezeka tikulambira chilombocho. Ndi zonsezi tipanga study one by one tizindikire kuti zonsezi zitanthauza chiyani. Tizalowa mu Babulo verse azatifotokozera. Ndipo tikaona njira ya chipulumutso, Mulungu sanapase angelo kuti alalikire uthenga kwa anthu. Koma anapasa mphamvu angelo kuti athandize kufalisa uthengawo pa dziko lonse lapansi. Ndipo tione kuti zinayenda bwanji or zikhala bwanji. Ndipo tikawerenga Civumbulutso chapter 1 verse 1 kulekezera 3, tikaona kuti Mbuye mlengi anapasa mphamvu kwa Yesu Kristu. Ndipo Yesu Kristu anapasa ulemerero kwa angelo kuti athandize anthu kufalisa uthenga onsewu pa dziko lonse lapansi. Ndipo tikaona mu Civumbulutso Chivumbulutso cha Yesu Kristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsere akapolo ache, ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa. Ndipo potuma mwa mngelo wache anazindikiriza izi kwa kapolo wache Yohane, amene anachita umboni za mawu a Mulungu ndi za umboni wa Yesu Kristu zonse zimene adaziona. Tikuwuzidwa kuti Mulungu anapasa uthenga kwa mwana wache Yesu Kristu, ndipo Yesu Kristu anatenga uthengawo kupereka kwa mngelo, ndipo mngelo anatenga uthengawo kupereka kwa Yohane. Tikuonanso tikapitilira m'bukulo, Yohane anatenga uthengawo kupereka ku mpingo 7 kumene analemberako makalata zomwe zikuyimira mibadwa ya pa dziko lapansi. Ndipo mpingo wosiriza unkatchedwa Laodikaya, omwe ukuyimira nthawi ino tili moyi. Ndipo m'Baibulo akati uthenga ochokera kumwamba umakhala wabwino wa Mulungu, ochokera kwa Mulungu. Ndipo uthenga wa pa dziko lapansi omwe sugwirizana ndi mchitidwe wa Mulungu umakhala wochokera kwa Satana.
Yakobo 3 verse 13 to 17 pa 14. Koma mukakhala nako kaduka kowawa ndi shotetana mu mtima mwanu, musazitamandira ndipo musamanama potsutsana nacho choonadi. Nzeru iyi sindiyo yotsika kumwamba, komatu ili ya pa dziko ya chifuniro cha chibadwi cha ziwanda. 17. Koma nzeru yochokera kumwamba iyamba kukhala yoyera ni khalaso ya mtendere ya ulere. Civumbulutso 18 verse 1. Zitatha izi ninaona mngelo wina wakutsika mwamba wakukhala nawo ulamuliro waukulu, ndipo dziko linaunikidwa ndi ulemerero wace. Ndipo mngelo wa Ambuye analankhula ndi Filipo nanena, nyamuka nupite mbali ya kumwera kutsata njira yotsika kuchokera ku Yerusalemu kuka ku Gaza, ndiyo ya chipululu. Zonsezi zikuphunzira kuti uthenga wabwino wa Ambuye wochokera kumwamba ufalisika pa dziko lonse lapansi kudzera mu anthu, koma angelo alipo kuteteza kuthandizana ndi anthuwo kuti uthengawo ufike posepose, poti Mulungu sanapase ulemerero kwa angelo kuti alalike direct ku anthu, koma mothandizidwa ndi angelo. Ndipo tikaona Satanaso na Yesu ali ndi amithenga yake itatu omwe akutumiza pa dziko lonse lapansi kuti ipite ku mafuko ndi madera onse apa dziko lapansi. Chivumbulutso 16 verse 13 kulekeza pa 14. Ndipo ninaona motuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa Cirombo ndi mkamwa mwa mneneri onyenga mizimu itatu yonyasa ngati achule. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kumka kwa mafumu a dziko lonse kuwasonkhanitsa ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Ndi chifukwa chake Mulungu akutumiza amithenga kuti yapite dziko lonse lapansi, poti taona kuti anthu anasatira mchitidwe onyasa wa ku Babulo. Ndeno Satanaso na Yesu ali ndi mauthenga ake atatu ngati momwe taonera apapa. Mateyu 24 verse 14. Ndipo uthenga uwu wabwino wa ufumu uzalalikidwa pa dziko lonse lapansi ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chizafika chimaliziro. Uthenga wa angelo atatu ndofunika kuti upite ku mayiko onse a dziko lapansi, ndipo dziko liyenera kusankha either likhale kumbali ya chilombo, kodi chilombocho nchiyani nanga, ndipo olo dziko lisankhe lilandire fano la chilombo kapena nambala ya chilombo, kodi zonsezi zikutanthauza chiyani. Olo apopo munthu atha kusankhapo kuti akhale mbali ya Mulungu mlengi ndi kulandira chizindikiro chache, kodi nanga chizindikiro cha chilombocho nchiyani. Ndiyeno the main point ya uthenga wa angelo atatu ndi Mulungu akuyitana anthu ake kuti abwerere kumbali yake. Ndipo buku la Civumbulutso likutiuza kuti posirizira kwa nthawi kuzakhala magawo awiri, gawo la Satana ndi chilombo, ndipo mbali ina kuli gawo la Yesu Khristu ndi Mulungu Atate mlengi. Ndiyeno tiyenera kumpempha Mulungu atipase mzimu wake tidziwe chikuchitika ndi chani kumbali ya Satana ndi mauthenga angelo atatu ayenera kuperekedwa munjira yake moyenera. Ndipo uthenga woyamba ndi wakuti opani Mulungu ndipo mpatseni ulemerero, poti nthawi ya chiweruziro yakwana. Ndipo mlambireni iye amene analenga kumwamba ndi pansi ndi akasupe amadzi. Ndipo mngelo wachiwiri anabwera nanena akuti Babuloni wagwa, poti dziko lonse linasatira zochitika m'Babulo. Ndipo mzindawu unagwa poti sunamvere uthenga woyamba wa mngelo. Ndipo mngelo wachitatu akubwera ndi chiweruziro nanena aliyense amene apezeka alambira chilombo ndi fano lache, iyeyu azalandira mkwiyo wa Mulungu ndipo azaponyedwa mmoto wa safule.